bono igali bagari abasaeri eri atigaira sesegi anya koro musaye gotete kuyirekero go gusindu yangu iganye okanyenga nabagaka bakoja kukwendosi my friend, forget about it. Ndagete gukwira ni ototo manyerero gusi ndaba gusi ndagete momanye eke goriege ke beautiful people, especially leaders intorigerete abantu abakuru bagambete gusi enchera ba bege the position bagaje tabasaye kosemba tu agajete koseba to ramamiti ndera gotebia abantu bali bagambete gusi kale bato ramamiti erizo ni ototo uzikiriria abantu bali bagambete gusi kale aseta iyo ndanya ko tebi bono iga babugate tabasa abake bakabaimo kiguro gera basa bono iga kango bago flourish kango bakorekana mbajete kuruibaga babeire bagusiekera basa eke goriege umusaye ora abe accommodated n'abana siasa, especially bali abanene n'umusaye getoro ku uri ku utikorokana nga n'umuntu bwoko boko utanyare gukina utanyare ko bomurayi yankyo uyino boko nyorankire akobe kwentigatigi n'abana siasa bali abakuru uri bakonya gutumantera bakono kumamantera kono gutumona ko beke chingo koliko ono ko minyoko sibiegari ono gunchoka ono ko kole bintu gete abo nabo bankire omuntu mungani yogotebi umugambi ngumugambi chi agenda tuataka ali gwatebeti abangina baliga ali kango to batebetika kango kwa batebiga so ekero bali kuliara isinga umuntu no mwoge ngo cyarako begenda koma manterwa otigwo nginjugete obangukire responsibility keta sago sira tarorekana amatuka etire abagambi bagambete gusi nabo bakorrete kegoriege keigo bono igana tugukwa naiga if you have a capacity and a capability yoko begin thank you to basa kwa nyomo gako munena ko badoko bako oko wanyorose erwane roteli baga especially abarai bali bagambete bamaito bwansu bobugambi bona kwana kora bagambi rubujumbe bugusiga bago ikasi gete baerekere go situ ikira 60 baterenga abana baito bakinire to bayinguru niga akuburi oli nando abajumbe baito bonse ba prominence ba bete minister ba bete very prominent in in Kenya kare go babu bakwendaka ondete yo tikete na masikani ngana agotire ngende no chaka no nguru asumu gaka Simeon iga abu tu ko wendaka ya bwetu no muskede oji chaba gaka babo ngiri chiche babo bure chiche babo aho yo ndiga babo yondi abantu aba babu etu bagakora genduki bakogenda ondete yo ikete aerekera tebe nga ya emiaka yane akore genduki ya ikire nkogendaka ngango muchumbo yo mumanye tugambeta akatika na maskeni akagenda akatebia abana baje kaibuleta abana ba ya turete kitabi jingi yako abatenga proceed naro ase gusiga ata iyo